Hai, da·ode ding·arang bilongbaengjok, uni gimin an·ching je biaponan songrena am·a, re·na gita ready ong·chimbojok. Ia biapo dongede, an·chingde ia ding·kariko re·atna man·chongmotjawa. Dakpile sal ding·anchakna man·ja. Ia mande jatrangan bol wa·arangko nisie rusie gale an·chingni dongramko bilongen ding·atbeengaha. Uni gimin an·chingde hai. Aiao, jeba ong·bo songreniaigenok mo. Jedakeba ia ding·kariko re·atna nanggen an·chingde. Nibo boss, anga nang·na namgipa koborko mingsa ra·bajok. Uan amakrang wariona songrena re·angenga ine chinga da·o koborko man·bajok. Do·o aro wakrang mongmani golpo knae chinga ma·sina gita man·jok. Uni gimin amakrangko nisina ian namgipa chol ong·a. Boss, nang·na namen namgipa chol ong·gen inesa chinga iakoba ra·baenga. Namjok Bolga, nang· dakgipa koborko ra·baa. Basik chasongonin amak jat inggipako nidikenga, nang·ni boss-de ine na·a ma·siaba. Uni gimin da·o an·ching uamangko nisina chol ra·gen. Atcha, uamang wariona songreanga ong·ode, namjok, maina gipin matburingba kobor man·jawa aro ma·sina gita man·jawa. Raja Singhode Singho maiko ma·sisranggen. Uni gimin namaha Bolga nang·ni ra·bagipa kobor. Mitelbejok. Oe boss, na·san nidikaia ong·ja. Indiba angaba namen nidika. Maina chingko katate dona dakgiparang ia amak jatan. Uni gimin hai boss, ta·rake ready ong·bo, an·ching re·gen, aro man·ode anga uamangkode tikkaba ka·bebegen. Nidikan nisilpile nidika. Ia a·gilsako janggi tanggipa matburingrangni gisepo amak jatan ketsrabatgipa jat ong·a, namen nidikchongmota angade. Hai re·bo. Aiao, an·chingni dongramko batbaon on·tisari dingtang da·nang songrea ma·ak an·seng baro roa. Dada, dada, dada. Amakrangde gimikan songreangtokenga, ding·ani gimin wariona. An·chingba re·ona namjawama? Dake ong·a namjok. Ong·ade ong·gen, wariode bilongen ding·gen, uni gimin chidek wariona re·onamade nambebegen ua. An·chingba songreora mai ong·gen. Hai, re·ode re·aibo ka·sensen ia ding·kariode. Ian pakde an·ching amak jatko ma·knae galgen. Maming dakeba watani dongja mangsa komangba.